constituency nang litumhan kadok we president tumhan ke hang nang kok alam thebang gelap pulo patumi niltum puluni constituency along APSLC ke claim ke yon mana tum BJP along cipa obdun kulapso aku thak si niltum la constituency nile presiden bo nilihin pen kadok abe niltum constituency pen cingrum si labangso biar bang matang te press meet bang ke bang nangkok bang ke lahan no ke damtang lapatumi BJP cipa obdun aku mabang ke nilitum along ke damtang MSC election sitame alang litum nilitum along koan manang claim dun nang bang ke nang claim dun de jala poson si thegong lapen main meeting long sitame alang litum koan nang claim dun de nasi alang litum apan nilai karju gang tu bang ke lahan lo alang litum pipolo EPSLC la bangso kace song hei long ri cerai kom nangji manang ne 6 itu pangtang nangji la bangso alam thelong alang litum patuni BJP along kace pa ok dum det kela ke so phan ke groi la puson siang thek du ate ta ke hawra gar homosti pen ke Pawan Kumar Roy Ujit Kumar de la pen ke Pawan Kumar Roy la puson sitame nang hailo tangte hala bang solong se lang litung ke kroidun matang te lang litung ma phamse ke mani tu la puson si thaglong masih la so bang ke niltum pulun uthot la bang so niltum constituency long ci pangrum we kimetum la pen claim rapet constituency claim rapet atum uthot niltum la bang so kaching wai do la bang so kaching wai long bang ke niltum jasemet la bang so rong rubarlo tour program pendang lok la pen mas joining ke deng je phamsi non uthot aku kangdang matang te labang so tu joining apan sin tum claim ponji lapen ke nasi kaddo kawe karbiang long arada phanta nil tumpen pachini lo puruni constituency ke kaya tengsi lapuson e elitum tang thipji lapen PSLC puthot labang so jakong harang kaje pherang ya phana bang ke nil tum ana bang ke boti ponji pusi kadok kawe karbiang long rat madang ke central committee atau maphanta niltum constituency pen lam the paklar lo lapen ke kirang chop doan kusame labang so kitu natum mapan ke central committee si labang so ahok pet APSLC labang so kang aron pen kang saya phana bang ke alang litum longsi jakong dopo lapen alang litum sitame ni litum phan labang so kang tang ya phana bang ke bidi suri tanang pidun po lapen ke ni litum APSLC madang te litum APSLC central committee IS retired kathar sar labang so kejapon sikulu pangtang je polong bang ke litum puluni constituency bang ke roy thipji apen klem pangtang pon thipji sinang litum pres angnu sitame labang so alam the bang ke pakla konแต่ตุมีละดิพูลองมัสด้วยนิ่งke padu du bang ko ansri dun la koloni pen nili kacinya teng kulo ke APSLC ke pen bangke bang narke bang serke bak sidoco lapuson sido tela kapre kala bang trade drop kusi alang litum la bangso alam he bange paklan kita me hala bak bakia tumbangke kapre ka party bang narke bang serke bak sido litum APSLC pen bang la bangso agak cepat tu nak kita. Kita latum han nang lihin pen pineki pui doma. Nilai kipu di kang tu bang kelahan lo. Litum APSLC claim rap kata tu sitame lang litum meeting long sitame lam thebak lat. Je BJP ke chok chelo. Lapen ke khe ahutur lok si ke claim lo. Lapen ke khe aphan labangso ajak kong puthot bangso aphan ke thak akam si claim lo. Lapen ke non het jong hala bang song trok atum han kace trok long recap kace pi hala bang solong bang talang litum sitame rada phan than paklar bang ke long recap si kace jok usi rada tuma angno bang ke lang litum sitame than paklar lo kasi laso lama bang ke la bang ke bang nakep si cap kitu na tuma bang ke tum puluni constituency arat kap kalilo on kar diang long angkang pi lapen sihil angkang pi si alang litum phana bang ke insai ponpu PSLC pen ketika kidunji protang te hola Ujit Kumar de la pen hola so Pawan Kumar
raya tum nong sialang tum hadak sari cirung nai polo la dorsing rong hang tang ha kopine horen sing be tuliram tum cirung dira hadak cirung sing me yima kusit nirihin pelang tum har arbok pono la nang ji pesin lang ke itu ni kau itu mana pacini di pang kala tuson na ye patumi ni tum la koloni constituency pen bang rock amundir tum BJP long tipa ogondet kusipu kita me la bang rock itu njui atum ke kita tang an kita me my meeting along an kita me alang tumang ke nang kita onde tumang selo la bang ke ako la pente la sisi committee tumata la bang rock abang pu tumang ke nang ke pasti sagdun la pente kai kita parti yang bong kosan tang naga pacar bu dunji mal so abi kilok sige kle sitame pini la tum bang troka bang dam jui lo la bang trok dam jui sitame dal ipidal sia song ke thang ke no ka thai le ate puluni konsensi long ke intang kri sido la pete la tum bang trok ke dam mason tak taksi ipidal si long ke non ke bang ditame topik la mase rong rup anta ipidal si bang ikoi ke abang putu mong se sila tum bang trok ke dam jui ajoi de ke thang ke no ka thai ta ke sinon ke bang yit sitame nitum la ward commissioner made town committee elections tame angton pen masela pulni constituency long ke itu mun an gen dam ko la pete angton be masini tum la ipidal se so ma ci phai la pin la bangke nitum ke deng kon dek lo ate ni tum la constituency long pen a president do la pente nitum la central committee long a president jai sar do alang tum si alang tum ki inside kon po la pente ni tum ke la tum man ke ijet pota deng kon pilo ate la tum man ke nohok ta lele tum ke non ke la tum ke wam lam hem be son lu hin kang jar hin ke jar kang jar son lu mula tum ka di mak lo ma be lu non ta la ipidal si long pela tum bang thro ke dam ju ki ni tum thang ni ngoi thai ta be la pen ke bang yi si di non ke ong ki la Tapi yang tapi alam berkata kam along di tumpini PSLC ben resmi tunggang akhir lapor ya. Aku ni itu di PSLC yang mampu abang tutur bangko bangko bandar ke batung dun ke akhir ho kiceng ben talakum ke am aktif o mani kali batung ke nasi ani kiti batung kali ke mono pita ta pani dun PSLC ben ko kiti si dunlo latum sudah ta thiu kasi nan tumhan kasa putung hangela lo lakante la non ni tu la tumhan la di tu bangko bangko ke dun latum ke central committee la ni tum dia kata sar ayar istiar alang tumsi alang tumban jikuno alam makam tami tum arjupo lakante momota aleng leng tum hange accept sibang kala central committee accept ba accept salam chalo dala bang hobang trok idun joy pena jonan le tuma kana hok doma mate ka production doma ben la bang trok bang ket ni tum ke la FSC ni tum raptori contingency ke tum ke thang no hok ade athe non bang ke je kiba si kong rong ru basu athe tum ke la je khe ting hon lori ting hon ghorom ting hon la joni ni tum nong ke bang bom lo la bang phao bang trok si idun ke ni tum ke thang akan hok ade